Shell'de Elizabeth Moss, Hollywood'un yetenekten çok, güzelliğe ve gençliğe öncelik verme eğilimi nedeniyle kariyeri düşüşe geçen, 30'lu yaşlarındaki oyuncu Samantha Lake'i canlandırıyor. Samantha, sağlık uzmanı Zoe Shann'ın ve aynı adlı şirketi Shell'den yardım istediğinde, hayatı bir gecede değişir. Doğal olarak, bu gerçek olamayacak kadar güzel bir şey. Shell'de, şık prodüksiyon tasarımından Kaya Gerber, Elizabeth Berkley, Ariane Moayed ve Amy Landecker'ı da içeren oyuncu kadrosuna kadar pek çok unsur işliyor. Yönetmen olarak ikinci filminde Max Minghella, Los Angeles'a belirgin bir retrofütüristik hava katarak, olaylara bir kat daha saçmalık katıyor. Yine de Shell, ana gizemi çözmek için çok uzun zaman alıyor ve filmin başında ima ettiği vücut dehşetine geldiğinde film yumruklarını sıkmaya başlıyor. Shell, bir korku filminden çok bir komedi filmi. Shell'i izlerken, özellikle de her ikisinin de premierini yaptığı Toronto Uluslararası Film Festivali'nde gösterildiğini düşünürsek, 2024'ün kadınların yaşlanmasını konu alan diğer vücut korku filmini düşünmemek zor. Ancak The Substance, sınır tanımayan bir kan şöleniyken, Shell daha iğrenç hassasiyetlerine yaslanmakta tereddüt ediyor gibi görünüyor. Bu, Berkeley'nin yaklaşan dehşeti hazırlayan vahşi bir sahnede göründüğü açılış sekansından sonra geliyor. Ancak Shell, bu noktadan sonra sağlık sektörü ve Hollywood tasvirinde korkudan ziyade komedi, çılgınlık ve neredeyse kampvari bir tarza bürünüyor. Ancak bu tonla ilerlerken, Shell başlangıçtaki vaadini büyük ölçüde yerine getiremiyor ve olması gereken noktaya geldiğinde de değişim tam olarak gerçekleşmiyor. Shell'deki bu yaşlanma karşıtı gizemin kaynağı ise daha da komik. Filmin aradığı tonu nihayet yakalıyor ve doruk noktasındaki canavar anıyla kendini gösteriyor. Ancak tam da her şey yoluna girmeye başladığında Minghella'nın kendinden emin yönetmenliği kaotik bir hal alıyor. Sanki kamera, Shell'in yarattığı kötülüğün gözlerine tam olarak bakmaktan korkuyormuş gibi. Ama Shell'in oyuncu kadrosu olmasaydı, korkarım bunların hiçbiri işe yaramazdı. Moss'u, özellikle de Handmaid's Tale olmak üzere son rollerinin çoğunda izin verilmedik bir komik görüyoruz. Hudson, Zoe Shannon rolünde tam bir şeytan. Yer aldığı her sahneyi yiyip bitiriyor. Korkutucu bir neşeyle kız kıza ve kurumsal canavar arasında gidip geliyor. İkili için harika bir gösteri, Zive'nin medya yöneticisi ve Esty Haim'in Samantha'nın beceriksiz arkadaşı / asistanı rolündeki eğlenceli yardımcı performanslar ve görünümlerle destekleniyor. Ne yazık ki bu tüm farklı unsurlar bir arada çalışmasına rağmen hiçbir zaman tutarlı bir şeye dönüşmüyor. Eğlenceli, Hollywood'un ve film endüstrisinin kibrini hicveden bollukla kahkaha dolu Manant var. Ayrıca birkaç gerçekten iğrenç vücut korku sahnesi de var. Ama Shell bu sahnede çok uzun süre oyalanmaktan korkuyor gibi görünüyor. Sanki bize büyük bir açıklamayı saklıyormuş gibi. Ama filmin sonunda bir canavar bir depoda pençelerini geçirebileceği bir şey ararken bile bu hiçbir zaman gerçekleşmiyor. Shell komik ve bakması hoş. Ama ihtiyacı olan derinlikten ve karanlıktan yoksun. Shell, 2024 Toronto Uluslararası Film Festivali'nde ilk kez gösterildi. Film, 3 Ekim'de sinemalarda.